Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, siapa yang menjaga istighfar, maka Allah akan menjadikan jalan keluar baginya dari semua masalah, dan Allah akan berikan rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabatku semua, dimanapun kalian berada, semoga saja kita selalu diberikan rahmat dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga diberikan rezeki yang berlimpah. Amin amin ya rabbal alamin. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ialah murid Imam Syafi'i yang dikenal juga sebagai Imam Hambali. Di masa akhir hidupnya beliau bercerita, suatu hari ketika usia saya sudah tua, saya tidak tahu kenapa rasanya ingin sekali menuju suatu kota di Irak. Padahal tidak ada janji dengan orang dan juga tidak ada keperluan. Akhirnya beliau Imam Ahmad pergi sendiri menuju ke kota Basrah. Begitu tiba di sana waktu Isya, beliau ikut sholat berjamaah Isya di sebuah masjid yang ada di kota itu. Hatinya merasa tenang, kemudian beliau berniat ingin beristirahat. Begitu selesai sholat dan semua jamaah sudah pergi, beliau ingin tidur di masjid. Namun tiba-tiba penjaga masjid datang menemui beliau sambil bertanya, "Kenapa kamu di sini, Syekh?" Penjaga masjid itu tidak tahu kalau yang ia temui itu adalah beliau Imam Ahmad, dan beliau pun tidak memperkenalkan dirinya. Di Irak semua orang kenal siapa beliau Imam Ahmad, yaitu seorang ulama besar dan ahli hadis. Sejuta hadis telah dihafalnya. Beliau juga sangat salih dan zuhud. Zaman itu belum ada kamera, sehingga banyak orang yang tidak tahu wajah beliau. Cuma memang namanya sudah terkenal di penjuru negara. Beliau Imam Ahmad berkata pada penjaga masjid itu, "Saya ingin istirahat, saya ini musafir. Tidak boleh tidur di masjid," kata si penjaga masjid. Kemudian beliau diusir, disuruh keluar dari masjid oleh penjaga masjid tersebut. Setelah beliau keluar, penjaga masjid kemudian mengunci pintunya. Karena tidak boleh tidur di dalam, lalu beliau tidur di teras masjid. Namun ketika sudah berbaring, si penjaga tadi datang lagi. Dia memarahi beliau. "Kamu mau apa lagi, Syekh?" kata si penjaga masjid. "Saya mau tidur, saya musafir," beliau menjawab. Lalu penjaga masjid berkata, "Tidak boleh tidur di dalam masjid maupun di teras masjid." Beliau lalu diusir oleh penjaga masjid tersebut ke jalanan yang ada di dekat masjid. Di samping masjid ada penjual roti yang berjualan di rumah kecil. Penjaga roti ini sedang membuat adonan sambil melihat kejadian beliau yang sedang diusir penjaga masjid tadi. Ketika beliau sampai di jalanan, penjual roti itu memanggil dari jauh, "Mari, Syekh, Anda boleh menginap di tempat saya. Saya punya tempat, meskipun tempatnya kecil." "Iya," kata beliau seraya masuk ke rumah kecil itu. Kemudian beliau duduk di belakang penjual roti
dan memperkenalkan diri bahwasanya beliau adalah seorang musafir. Penjual roti ini punya perilaku yang baik dan memuliakan beliau. Ketika beliau mengajak bicara, ia pun menjawabnya. Namun ketika obrolan berhenti, si penjual roti ini terus membuat adonan roti sambil terus-menerus melafazkan istighfar. Lalu beliau pun bertanya, "Sudah berapa lama kamu melafazkan istighfar?" Penjual kue itu menjawab, "Sudah lama sekali, Syekh. Saya menjual roti ini sudah 30 tahun. Semenjak itulah saya selalu melafazkannya." Lalu beliau bertanya lagi, "Apa hasil dari perbuatanmu ini?" Penjual kue itu pun menjawab, "Lantaran wasilah istighfar, hajat atau keinginan saya yang saya minta pasti dikabulkan oleh Allah." Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, "Siapa yang menjaga istighfar, maka Allah akan menjadikan jalan keluar baginya dari semua masalah, dan Allah akan berikan rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangkanya." Lalu orang itu melanjutkan, "Semua dikabulkan Allah kecuali satu. Masih satu yang belum Allah kabulkan." Karena beliau penasaran, lantas beliau bertanya, "Apa itu, saudaraku?" "Saya minta kepada Allah supaya dipertemukan dengan beliau Imam Ahmad." Seketika itu beliau lalu bertakbir, "Allahu Akbar. Allah telah mendatangkan saya dari Baghdad pergi ke Basrah, dan bahkan sampai diusir oleh penjaga masjid sampai ke jalanan. Ternyata karena istighfarmu, saudaraku." Penjual roti itu terperanjat seketika memuji Allah, karena ternyata yang di depannya itu adalah Imam Ahmad. Ia pun langsung memeluk dan mencium tangan beliau. Sahabatku, semoga cerita tadi bisa menjadikan pelajaran untuk kita, dan semoga saja bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.